daun. Oke, saya baru mengambil daun mengkudu. Katanya sih buat kenari biar bulu rontoknya bisa tumbuh kembali. Oke, ini dia burungnya, kenalnya tuh lihat kotak. Oke, simpan di sini. Kita kasih, aduh susah. Oke, kita kasih burungnya. Nih. Amat ke sendiri. Simpan dulu. Kita pasang lagi. Ini ya coba. Oke, mudah-mudahan kedepannya telur rontoknya bisa tumbuh kembali. Oke, sekian dulu video dari saya. Untuk selanjutnya tunggu aja kabar dari saya.